Itu nganta apa itu? Ya. Ngomong apa? Artinya apa? Artinya walising. Wong ngising. Masa apa? Nih, bisa jelasin ora? Maksudnya apa? Maksudnya apa? Anu Ora? Majikan ini arane ngomong maksudnya apa? Arep ngelarang yang ngomong baik kita rabine akhirnya kita digawinin siraku Dorong selawas waktu itu. salah apa dosa apa iya Berarti sukses. Waktu kan mengkonon tuh. iya suaranya erak kang oh bukan Di bawah waktu mungkin sampai nang ngawak ya. Sebentar nih. Ya sih usah terbatuk ya. Monggo apa?